Mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami, Moria kerinana, salam mejuah-juah, salam sehat man banta kerinana. I bas wari enda jumpa kita bas PA Morianta, janah si jadi bahan PA Morianta ibuat i bas Masmur 22 ayat 10 seh 11, bage pe kari Jesaya 44 ayat 24. Ogeken kami man banta kerinana. Kam pedarat aku i bas nandingku nari, ijagaNdu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Mena kin tubuh geluhku lit i bas tanNdu, mulai kin i bas bertin nandingku, Kam kap Dibatangku. Jesaya 44 ayat 24, bagenda kata Dibata. Aku kap Tuhan penebusndu si nepa kam i bas bertin nandindu. Aku kap Tuhan, si njadiken si nasa lit. Aku ngenca si ngkimbangken langit, janah tupung Aku nepa doni enda, la lit ise pe si nampatisa. Kekelengen ni Dibata, pemenan pengajaren. Kerina kita selaku orang tua ersura-sura gelah anakta e anak yang baik budi pekerti, cerdas ka otakna, mbiar ka ia man Dibata. Ertina sura-suranta anakta e adalah anak-anak yang luar biasa. Saja ngenca adina sinen genduari pada jamanta enda, makana guna banci ndatken sekalak anak si nggeluh i bas mbiar man Dibata, janah banci ka di dalam IQ-na pe banci ka mejile, cerdas, si tuhuna enda sidah da kam lit piga-piga hal si lakoken orang tua guna banci ndatken anak si bagenda rupa. Janah sieteh bahwa pemenan pengajaren nandangi anak-anak ada di dalam orang tuana, nande ras bapana. Janah pemenan pengajaren e labo terjeng ketika ia ngenca enggo lahir, tetapi mulai dari bertin e pe, anak-anak e enggo ndatken pengajaren dari nande ras bapana. E maka menurut sejumlah penelitian, maka nina bahwa selama dalam kandungan, otak dan indera pendengaran anak sudah mulai berkembang. Mereka dapat merasakan apa yang terjadi di luar kehidupan mereka. Sementara yang mempengaruhi otak dan indera pendengaran bayi dalam kandungan adalah emosi dan kejiwaan ibu, rangsangan yang terjadi di sekitar ibu, bage pe makanan si niipan nande. Jadi kekelengen ni Dibata, dari penelitian e ngatakensa bahwa selama bas kandungen e, anak-anakta e enggo kepeken banci otakna, inderana enggo mulai berkembang. Ia enggo mulai merasakan apa yang terjadi di luarnya, terlebih akan emosi dan kejiwaan ibunya. E maka man kam kerina kekelengen kami, si sangana natang tuah, inget bahwa emosi dan kejiwaanndu sangat mempengaruhi akan bayi yang ada dalam kandunganndu. Bage pe nandangi si mungkin saja langa dat tuah, tetapi sedang di dalam keinginan supaya Allah memberikan tuah nandangi tengah-tengah jabunta. Bagi pengakun pemasmur, i bas Masmur 22 ayat 10 seh 11, "Kam pedarat aku i bas bertin nandingku nari. IjagaNdu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Mena kin tubuh geluhku lit i bas tanNdu. Mulai kin i bas bertin nandengku, Kam kap Dibatangku. Jadi, e pengakun pemasmur ketika ia sangana ngenanami kiniseran yang luar biasa tengah-tengah geluhna. Berat kal, ada ancaman dan ancaman e luar biasa man bana. E maka nina, "Kam kap si pedarat aku i bas nandingku nari. Ijagandu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal." Artina ngatakensa bahwa mulai dari kandungan ibuku juga, Kam enggo ngkawali aku, Tuhan. Mulai dari kandungan ibuku, Kam enggo njaga aku. Janah ketika aku ndarat dari kandungan ibuku juga, Kam si ngelakokensa. Ertina, pemasmur ngatakensa bahwa Tuhan adalah sekawal tengah-tengah kegeluhenna, penjaga dalam hidupnya. Ketika dia dalam suatu perbeben si berat sekalipun, dia mengakui, dia memahami bahwa Allah adalah Allah yang sudah menjaga dia mulai dari bertin nandena. Bage ka pe i bas Yesaya 44 ayat 24 ndai, si ngatakensa, "Aku kap Tuhan, penebusndu si nepa kam i bas bertin nandindu." Artina kekelengen ni Dibata, Dibata ngerana man bangsa Israel erkelang-kelangken Nabi Jesaya, bahwa Dia itu adalah Allah bangsa Israel. Mulai si nepa ia mulai bas bertin nandena nari. Si ngatakensa bahwa, "Aku adalah Allahmu. Allah yang menciptakan engkau mulai dari bertin nandendu, janah Aku Dibata si Maha Kuasa, lebih dari kuasa Dibata si deban." Dua teks enda ngatakensa man banta bahwa Dibata e erdahin engkawali mulai dari bertin sekalak manusia. Artina Dibata e adalah Allah yang bekerja tengah-tengah kehidupan kita manusia. Saja ngenca uga kita banci e ngangkakensa man anak-anakta. Pemenana pengajaren. Pemenana pengajaren adalah mulai dari kandungan, adina nina i bas medis pranatal, sebelum lahir. Dia itu sudah bisa mengenal akan Allah di dalam pribadi Yesus Kristus. Adi nina ndai jenda adalah bahwa anak e bas kandungen pe, ia e enggo banci megi, enggo banci ngangkai, ya, kai si ni terjadi di luarnya, terlebih dari ibunya. Jadi dah kam luar biasa peran ibu atau peran ayah bagi anak di dalam kandungan, terlebih ibu. E maka adi anakta ateta mbiar ia man Dibata, mulai bas bertin nari petandaken Dibata man bana. Uga carana? Adina, ya, i bas tim medis gelah anakndu banci jago nina, berikan musik Mozart. Musik yang didengarkan baginya. Suara ibunya yang berbicara kepadanya dalam kandungannya. Bage ka pe ketika lit komunikasi antara nande ras anak i bas bertin e. E makana kekelengen ni Dibata, cakapi anakta e dalam kandungan sekalipun. Artina, perdengarkan juga musik yang lain, tetapi musik gereja juga perdengarkan baginya. Perdengarkan dan ajaklah dia mulai dari kandungan untuk bisa berdoa dengan kita. Ajaklah dia bersama kita sebagai ibunya untuk bisa membaca Alkitab dengan suara kita. Sebagai ibu, ban sorana i bas ngoge kata Dibata, tapi ajak ia, mari ras kita rende, ras kita ertoto. Bage ninta ada interaksi antara ibu dan anak di dalam kandungan. Sebab nina ndai ahli bahwa bas mulai kandungen e nari, anak-anak e otak inderana enggo mulai berkembang, enggo mulai ngerasakan apa yang bisa dirasakan oleh ibunya. Jadi kekelengen ni Dibata, ola kal si lewatken masa-masa yang penting bagi anak-anak, mulai dari kandungan untuk bisa mengenal Allah di dalam kehidupannya. Amin.